Ceton no horkaham ang tabuk tamu khaya na nuk khaina saimang kana ang tabuk ang bangi khaya na tongo narok khaya reng reng ya wala ang saimaya khaipono ang wasu reng thaya reng makai khaipono sadruk khlai manuta naidi ang tak tam tam khlai wala donia bakhor rekha pias rekha som rekha ge mokhalai ru jini bari wa thangpu kholpu sana hanai gamon tawo ang aun bangi khlai tongo atke sana musuma hayeng hangkai nogo bogoya mairum tongo ba hangkai ba kisa sasiwan hne wan sukata reng phano rengya phano ang khaisanai nak maidi ang budi kelai rodol ikko on pore ang tar ikko war gue khanai ikko jadi ko war kolok mo ngai awan teh sikon ko nadi tai ko rok ko nara nai thoka sadi na sabadi comment khaye ana ong bangai ko lai ro siang ke paina nang ya sang khornani no man thugo sini bari ga na on tongo ai ko tabuk sejara nong nai ang rukpru no phunuk sinai nai tongdi saya kare